بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъындан айта туруп ва ону сюювюню, ону хисал, ахлакъ деп айтып, сыйлы, асил къылыкъларыны гьакъындан, оьзюню сыйлылыгъыны гьакъындан айта туруп, биз етдик, нетип Расулуллагьны сююп бола, нечик о Расулуллагьгъа сююв гёрсетип бола. Шо темагъа етдик. Иншааллагь, бугюн хабарлажакъбыз сыйлы салаватны гьакъындан. Озокъда, мени йимиклер, гиччилер, осаллар, ол сыйлы болгъан, инг де сыйлы махлукъат Пайхаммарны гьакъындан, Пайхаммаргъа сыйлы болгъан салаватны гьакъындан хабарлап да, айтып да, мекенли къайдасында бары да толу кюйде болмасбыз. Тек къаст этейик, Аллагьу Таала айтагъангъа гёре, Расулуллагь гьадислерине гёре англап, шону булан амал этмеге. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Гьакъ герти кюйде, уллу болгъан, сыйлы болгъан, бары да махлукъатны яратгъан, шол Мугьаммад пайхаммарны яратгъан Аллагьу Таала Расулуллагьгъа салават сала, пайхаммаргъа салават сала, ва Аллагьны малайиклери де пайхаммаргъа салават сала деп айта Къуранда. Аллагьу Таала оьзю хас эте, Аллагь да салават сала, малайиклер де сала дей. Арты булан узата туруп: يا أيها الذين آمنوا, уьчюнчю ерге сала, гьей бусурманлар, гьей муъминлер, инангъанлар, آمنوا, иманы бар адамлар. Аты бар тюгюл, бусурманман деп айтагъан, эки бетли мунафикълер тюгюл. Хас этип айта Аллагь: آمنوا, инангъанлар, иман салгъанлар, олар да صلوا عليه وسلموا تسليما. Сиз де салыгъыз, сиз де охугъуз, ол пайхаммарны сыйлагъыз деп айта. Аллагьу Таала оьзюн эсгере, малайиклерин эсгере, гюнагьсыз малайиклерин эсгере. Сонг бусурманлагъа буюра. Аллагьу Тааланы салаваты не затдыр? Аллагьу Таала сыйлады пайхаммарны. Малайиклени де, адамланы да салаваты не затдыр? الدعاء деп айта алимлер. Дуа этмек пайхаммаргъа. Дуадан мурат: اللهم, я Аллагь дейбиз биз, صل على سيدنا, салат-саламлар болсун бизин бийибиз Мугьаммадгъа, وعلى آله, ону агьлуларына, къатынлары, яшлары, тухум-тайпасына, وأصحابه, асгьабаларына деп айтабыз. Шу дуа. سئل بعضهم, бир-бирлери китапларда яза туруп сорай. Муну алгъанман, уллу бир китап бар, Мугьаммад Асбагьани деп айтагъан уллу алимни китабы. Мунда ажайып къайдада чече бу соравланы. Мунда айта, бу сорай, بعضهم, бирлери сорай: هل أفضل صلاة الملائكة أو صلاة الآدميين؟ Къайсы, кимни салаваты сыйлыдыр? Биринчи Аллагьу Таала эсгерди чи дей, малайиклер салават сала, сонг адамлар салыгъыз деп айтып. Малайиклерники сыйлымы яда адамланы салаваты сыйлымы деп айта. Алимлер, فأجاب, жавап бере: بأن صلاة الآدميين عليه الصلاة والسلام أفضل. Адамлар салагъан салават артыкъ сыйлыдыр деп айта. من قول ابن حجر, Ибну Гьажар деген уллу алим бар бизин мазгьабны, ислам динни. Бугъар айта мугьаддислени уллу имамы, султан деп айта, дагъы да пачасы мугьаддислени. Бу айта, Ибну Гьажар Аскъалани: طاعة البشر أكمل من طاعة الملائكة. Адамлар этеген ибадатлар, адамлар салагъан салаватлар мекенлидир, артыкъ сыйлыдыр малайиклерникинден эсе деп айта. Ай, адамлар гюнагь эте, къайта гюнагьындан, танглай Аллагьын. Малайиклер даим ибадатда, олар гюнагь этмей. Бизин гюнагьыбыз да рагьму, тек арты булан тавба гелебиз. Бизин тангламакълыгъыбыз Расулуллагьны сыйлылыгъын, шо артыкъдыр, أكمل деп айта, малайиклерникинден эсе деп айтып яза алимлер китапларына. من صلى علي في اليوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة، 70 منها في الآخرة و30 في الدنيا. Расулуллагь гьадисинде эсгере, бу гьадисни эсгере Гьафиз Сахави деп айтагъан Къавлул Бадиъ китабында: ким магъа салават салса, في اليوم, гюнде 100 керен деп айта. قضى الله له 100 حاجة. Аллагьу Таала шону 100 тилегин къабул этер. Ай, 100 борчун кютер. 100 зат булан сыйлар. Не затлардыр? 70 منها, шоланы 70-и ахыратныки. و30 منها في الدنيا, 30-у буса дюньяныки деп айта. Салаватны сыйлылыгъын англамайбыз янгыз бу гьадисден. Расулуллагь англатма сюе, ахыратгъа жыя Аллагь кёп затны. Бу дюньяда берип битдирип къоймай. 30 авун, 30 пайын бу дюньягъа пайлай деп айта. 70 пайын ахыратгъа жыя. من صلى علي من أمتي مخلصا من قلبه صلاة واحدة. Пайхаммар жавгьар сёзюнде айта: ким магъа бир салават салса, гьакъ юрекден, таза юрекден, таза нияты булан, صلى الله عليه عشر صلوات, Аллагьу Таала шогъар 10 яхшылыкъ этежек. Ай, 10 салават салажакъ деп айта. ورفع له عشر درجات, 10 даражалагъа гётережек. Бизин оюбуз 10 тюгюл, Аллагьны 10 даражасы. Аллагьны алдындагъы 10 даражагъа оьр этер. ومحا عنه عشر سيئات, ва 10 гюнагьындан гечер деп айта. 10 яман затын чаяр деп айта Пайхаммар гьадисинде. Бу уллу жавгьар, терен маъналы сёзлер. Озокъда, бизин адамлар англамас. Тек мекенли ойлашса, Расулуллагьны атын эсгерип, ону агьлюсюне: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم, биз уже кёп затлар къазанабыз. Бир гьадисинде Пайхаммар айта, 100 дей. Башгъа гьадисинде 10 яхшылыкъ, 10 яман амалындан гече, 10 даражагъа гётере дей. Бу гьадисни токъташдырып алып геле Насаи деген алимлер, Гьайсамилер, Асбагьанилер, Ибну Баззар, Табарани, уллу алимлер китапларында яза бу гьадисни. Суфьяну Саври деп айтагъан бир уллу алим болгъан. Буну хикаяты, ажайып хабары бар. Оьзю бу бир гезик атасы булан сапарда гетип бара болгъан. Бир-бир китапларда яза, гьажгъа бара болгъан. Онгарылып барагъан заманда, деп айта, ёлда атасы авруй, Суфьяну Саврини. Бек белгили адам Суфьяну Саври ислам динде. Уллу имам болгъан, гьатта мазгьабы болгъан бу алимни деп яза Али Ихья Улумуддин китапларда. Суфьяну Саврини атасы авруп, осал болуп къалды деп айта. Не этегенни билмей, бираздан жаны чыгъа атасы. Аллагьу Тааланы алдында токътай. Жаны чыгъып оьлдю деп айта атам. Къарайман, къаралды бети атамны дей. Тюш гёре гьали бу, гёзюне гёрюне, бир асил юзлю, бир арив адам гелип атамны къырыйына деп айта, шу кёпдей къолу булан бетин сыйпап, аппакъ этип къойду дей. Къаралгъан затын тайдырып къойду деп айта. Вагь, Суфьяну Саври къарап: «Эй, паланча, сен кимсен?» Бу жавап бере: «Мен Мугьаммадман, Абдуллагьны уланы. Танымадынгмы?» «Расулуллагь сенмисен?» «Расулуллагьман, пайхаммарман. Мен о Къуранны есимен. Ай, Къуран магъа тюшген, Расулуллагь, пайхаммарман. Ба, не маънасын англат, бу гьикматын англат, бу ерде не болду? Атанг булай эди мени. Биледим гюнагьларын, ибадат этсе де. Сени атанг кёп гюнагьчы болса да, кёп гюнагь этсе де, тек магъа салаватны къоймай эди», — деп айта. «Бирде де магъа салаватдан къайтмай эди сени атанг», — деп айта. «Даим мени атымны эсгерип тура эди», — деп айта, ибадат, борч затлардан сонг. «Шо саялы ахырынчы шу ёлгъа чыкъгъанча да магъа салават салып: „Я Расулаллагь, атавассалу бика. Аллагьгъа тилеймен, сени арагъа салып. Я Расулаллагь, кёмекчи боларсан Аллагьны гючю, къудраты булан“, — деп айтып айтды», — дей. «Шо саялы мен етип гелдим», — деп айта. Шо Расулуллагьгъа салават салмагъа себеп болуп, шону къаралгъан юзю аппакъ болуп къалды деп айта. Гьадислерде эсгере: «Аль-бахил, къызгъанч адам, алай адамдыр», — дей. Кимдир къызгъанч адам, къардашлар? Инг де къызгъанч адам кимдир? «Ман зукирту индагьу фалам юсалли алай». Кимни алдында Мугьаммад деп эсгерсе, пайхаммар деп айтагъан ат чыкъса, эшитсе адам, шогъар салават салмайгъан адам къызгъанч, инг де талайсыз адамдыр деп айта. Шо Мугьаммад, шо Мугьаммад, шо пайхаммар тюгюл, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мугьаммад саллаллагьу, 100 керен авзубуздан чыгъамы? 100 керен айтма тарыкъбыз. 100 керен эшитеми? Гьар гезик саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып, салават салма борч бола бизге. Эгер де къызгъанчлардан болма сюймей бусакъ. «Рагъима анфу ражулин». Алай адамны бурну сынсын деп айта. Арапланы адаты, айтыву шулай. Ай, адашчай болсун деп айтагъанлай. Адашчай болсун алай адамгъа, оьзюню алдында эсгерип Мугьаммадны атын, Расулуллагьны яда пайхаммар деп айтып, салават салмайгъан адамны бурну сынсын. Ай, адашчай болсун, балагьлар тюшсюн деген маъна. Ал-Азкар деп Имамун Нававийни китабы бар. Бугъар кёп алимлер аркъа таяй. Бек ажайып къайдада, мекенли къайдада язгъан Имамун Навави, белгили алимлени бириси. Пайхаммаргъа алайгьиссалам деп айтма да ярамай дей. Салам болсун ол Мугьаммад тюгюл, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Салат да болсун, салам да болсун. Экисин де айтма тарыкъ деп яза. Ажмаал улама, иттифакъул улама, кёп алимлер токъташгъан, алайгьиссалам къыйышмай, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар, башгъа пайхаммарлагъа ихтияр бар, алайгьиссалам. Амма бизин Расулуллагь инг сыйлы саялы саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып токъташдыра. Уллу устазлар, уллу валилер, уллу алимлер, шайых, машайыхлар Расулуллагьны сюймеклигинден кёп тюрлю китаплар язгъан салават гьисапда. Именно салават деп айтып яза болгъан пайхаммарны гьакъында. Устазлар, алимлер дегенде бизин ой гелмесин, эсибизге гелмесин. Устаз бизин йимик адам, простой адам ёкъ, толгъан адам. Устаз деп айтагъан илмугъа толгъан адам. Олай толгъан, таза илмугъа, биз оьзюнден черпаем, орусча айтса, биз чомулагъан адам устаз. Нечик де, мечик де адам тюгюл, простой имам, простой алим тюгюл ол устаз. Устазлар деп айтагъанда бек инанма тарыкъ, бек иман салабыз. Неге тюгюл эсе, устазлардан артыкъ биз пайхаммарны сююп болмайбыз. Устазны маънасы учитель. Бизин барыбызны да алимлер охутгъан учительлер, уллу алимлер оьзлер, шайыхлар. Булар Далаилул Хайрат деп айтагъан китап тизген, къургъан, ойлашгъан, язгъан. Дагъы да Гьизбул Агьзаб деп айта бу китапгъа. Юсри деп айтагъан доктор наук бар, бу сагьатда да сав, Египетде, шону интернетден эшитгенмен, шону сёзюн. Инг де дюньяда кёп сатылынып алынагъан, къолланагъан китап: биринчиси Къуран, экинчиси Далаилул Хайрат, уьчюнчюсю Риядус Салигьин. Озокъда, Къурансыз бизин динибиз, яшавубуз тюзюлмей, тигилмей. Экинчи Далаилул Хайрат, пайхаммаргъа салават. Полностью ичинде бары да пайхаммаргъа салават. Къасыйдалар болсун, шиърулар, назмулар, бары да ичи пайхаммарны гьакъында. Гьатта ону жумалыкъ этип къоллайгъанлар бар. Бугюн бу охула, бу салават, бугюн о салават, шолай этип охуйгъанлар бар. Амма Риядус Салигьинде Расулуллагьны гьадислерин жыйгъан Имамун Навави, шо уьчюнчю ерде къоллана. Бу Гьизбул Агьзаб, бу китапны гьакъында бир алимден эшитген хабарымны хабарлайым. Шуну охуй-охуй туруп, Расулуллагьгъа сюювю артды деп айта бир адамны. Жагьил адам болгъан. Жагьил дегенде йылы жагьил тюгюл, гьакъылы жагьил болгъан. Алим болмагъан, жагьилун, билимсиз адам болгъан. Даим охуй, охуй, охуй туруп, бир гезик къарай, сув ягъа булан гетип бара алим гиши. Гетип барагъан заманда тёбен тюпде болгъан сув, намазны заманы чыгъа тура болгъан. Узатылына сув алып болмай бу алим. Намаз заманы чыгъа, тез намаз этме тарыкъ, не этегенин билмей. Артда бу жагьил адам гелип, бугъар не зат тарыкъ, сув тарыкъ. Бисмиллагь деп салават салып, къарай, къол узата, сув гётерилди деп айта. Бу караматлагъа инанмайлы болмай бусурман адам. Аллагьны къудратына. Адамны гючю тюгюл, бу Расулуллагьны сыйлылыгъы, Аллагьу Тааланы къудраты. Сув гётерилди деп айта. Сувну алып, магьжувун деп айта. Вагь, сен кимсен, нетип къойдунг деп айтды дей. Бу салаватны берекети деп айтды. Мен алим адамман, мен илму булан даим байлавлу яшавум. Сен кимсен? Я, мен жагьилмен. Расулуллагьгъа даим салават сала туруп, бар да дуа, не дуа этип къойсам, Аллагь магъа жавап бере деп айтды. Бу фантастика тюгюл, бу кино тюгюл. Бу инг де сыйлы махлукъатны, инг де сыйлы салаватларыны бир салаватыны къудратыдыр. Инна дуа мавкъуфун байна самаи вал ард. Расулуллагь гьадисинде айта, дуаланы кёбюсю токътайдыр кёкню де, ерни де ортасында. Оьрге багъып гетмей деп айта. Салават салмай туруп. Опять-таки, азкар китапларда, уллу китапларда эсгере, дуа этегенде адам къол гётерип, Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Сонг Аллагьумма салли, салават сала пайхаммаргъа. Сонг дуа эте, сонг опять альгьамдулиллагь, салават салып, бетин сюрте. Шулай этмесе, дуа, кёп дуа къабул болмай деп айта. Гьайсу ма кунтум саллу алайя фа инна салатакум тубаллигъуни. Къайда болуп къалсагъыз да, салават салыгъыз магъа, дей пайхаммар. Не ерде болсагъыз да, намаз къычырагъанда тюгюл, ону атын эшитгенде тюгюл, Олтурайыкъ, турайыкъ. Даим бисмиллагьны нечик къоллай бусакъ, салаватны къайда болсагъыз да къоллагъыз. Гьакъ герти кюйде, олай Аллагьны малайиклери бардыр. Мени атымны эшитген заманда бир ерде тезлик булан магъа етишдиредир, я Расулаллагь. Мугьаммадны уланы Агьмат сагъа салават салды. 100 керен айтайыкъ, 100 керен чабып Пайхаммаргъа етишдирген малайиклер. Къайда болсакъ да, къардашлар, Мадинаны топурагъына басып, Расулуллагьгъа ювукъ болсакъ да етишдире, эшитедир. Ва Темиравулдан шо янгъа салават салсакъ да, малайиклер етишдиредир Аллагьны гючю, къудраты булан. Бу токъташгъан зат. Бугъар шек болуп болмай. Бирдагъы бир ажайып хабар эсгерейим. Бир бай адам болгъан, оьзю даим Аллагь ёлунда харжлай болгъан оьзюню малын, байлыгъын. Салигь адам болгъан, яхшы къул болгъан. Кёп юртгъа бу къарай болгъан. Алда энни булай гьукуматлар болмагъандыр. Кёп юртгъа акъча берип, пакъырлыкъ, кёп пакъыргъа бу къарай болгъан. Гюнлени бир гюнюнде ёкъ ерден Аллагьу Таала муну малын къурутуп къоя. Бугъар бу сынав. Мунча садагъа этсе де, Аллагь сынап къарай муну. Ёкъ ерден малын къурута. Не этегенни билмей, ойлаша бу. Дамп деп эсине тюше, мен чи къайырмас, къаст къыларман, бир зат этермен, аш табарман. Онча магъа къарагъан пакъырлар не этежек? Онча магъа къарагъан етимлер не гьалгъа тюшежек деп ойлашып, тагьажжудгъа тура. Гече Аллагьгъа тилей: «Я Аллагь». Хыйлы заман йылай туруп, Расулуллагьгъа салават сала, сала, сала туруп юхлап къала бу. Ният этип: «Я, гьей Пайхаммар», — деп салават сала туруп юхлап къала. Тюшюнде гёрюне деп айта Расулуллагь муну. Муну аты Мугьаммат болгъан бу байны. «Эй Мугьаммат, — деп айтды дей Пайхаммар гелип бугъар, — бар палан пачагъа, барып шо пачагъа айт, Расулуллагьдан салам. Пайхаммардан салам айт. Расулуллагь тюшюнде гёрдюм, шо палан пачагъа салам айт», — деп айта Пайхаммар. Расулуллагьны саламын ким де алып боламы? «Барып шогъар айт, сагъа берсин шунчакъы акъча, сени борчларынгны тёлеме, шо адамланы етишдирмеге, сени аякъгъа тургъузмагъа сагъа акъча бер деп айт». «Гьей Пайхаммар, — деп айта бу бай, — о инанмаса не деп айтарман?» «Сен шогъар айтарсан, сен гьар гюн Пайхаммаргъа шунча салават саладынг. Тек палан гюн сен салмагъансан. Шо гюнге капарат болуп къалсын, шо акъча бер деп айт». А уяна тура тюшюп. Бу гете, минип атына да бара. Барып бу баягъы Расулуллагьны тюшюнде гёрген. Орусча айтса, никого не чувствует. Пайхаммарны гёрген. «Гьей, ач къапуну», — деп айта бу барып уьюню алдына, бу баягъы пачаны. «Агь, сен кимсен? Сен ач, мен айтып тураман, ач», — деп айта. Деп, булай сёйлеп, гючлю кюйде гире бу пачаны дворецине, уьйлерине. Гирген заманда чабып чыгъа алдына Магьмуд деп айтагъан замы болгъан. «Я сен кимсен булай гирмеге? Пакъыр адам, мискин адам, пачагъа булай гиреген затмы? Тез мени пачагъа алып бар». «Багь, я ким экенинг айт, сен мени пачагъа етишдир», — деп айта. Гире пачагъа бу. Гирген заманда тутуп, саламны берип, пача, Магьмуд айта бугъар гиргенче: «Бу пача авруй, кюйсюз, сакъ бол, бираз тез, инжитмей чыгъарсан», — деп айта. Гирип айта: «Гьей пача, — деп айта бу, — сен магъа мунчагъы борчлусан», — деп айта. Къарап пача: «Мен сени танымайман. Мен сени булан иш гёрмегенмен», — деп айта пача бугъар. «Багь, сен магъа борчлусан», — къайтып эки-уьч керен айта. Сонг артда: «Нечик борчлуман?» Бу хабарлай бары да гьалын, нечик пакъыр болгъан, нечик бу гьалгъа тюшген, байлыгъын, пакъырлыгъын хабарлай туруп айта: «Гьей пача, сагъа Расулуллагь салам деп айтды». «Не зат?» — деп айта пача. «Сагъа Аллагьны досу салам деп айтды. Сагъа Аллагьны гьабиби салам деп айтды. Къайтып айт. Къайтып айт», — деп айтды. «Аллагьны досу салам деп айтдымы? Аллагьны гьабиби салам деп айтды сагъа. Магьмуд, ал гел акъчаны, шо алтынланы», — деп айтды. Ал геле. «Расулуллагьны саламы гелдими магъа?» — деп айта. Бир. Расулуллагь, гьабибни, Аллагьны досуну саламы эки. Йылай туруп, йылай туруп, 17 дорба акъча, алтын салды деп айта. «Расулуллагьны саламы магъа етишдими?» — деп айта. Бу эшитген, бу капарат бола деген затны сонг. Бу ал бар ярты байлыгъымны берейим. Бар да байлыгъымны берейим шо Расулуллагьны саламына деп айта. Шонча да шолай гьалгъа тюшюп, Пайхаммаргъа инг де сыйлы салават болгъан сала туруп, шу даражалагъа етишген. Бу хабарлар да токъташгъан. Буланы да кёпден алмай алимлер, булар да яшав гьалда болгъан затлар. Озокъда, бизин сай гьакъылларыбыз токъташдырмас, къабул этмес. Тек уллу алимлени алдында къабул болгъан хабарлардандыр. Гьатта ахырынчы сёзюмню битдирейим, Салагьуддин Айюби, инг де къоччагъы ислам динни капир ягьуд, жугьутлардан тартып алып, Иерусалимни бусурманлагъа берген, Димашкъ, Сирия вилаятда оьзю болгъан заманда, гьукумат, гьакимлиги болгъан заманда айюбитлер деп айтып, шонда деп айта, намаз къычыргъандан сонг пайхаммаргъа салават салма обязательно этип, шолай порядок салгъан, правила салгъан болгъан. Савлай Сирия вилаятда намаз къычыргъандан сонг пайхаммаргъа салават салмай къыйышмай болгъан. Гьатта алимлер эсгере, Мароккода да шолай болгъан, кёп ерлерде деп айта. Биз сагьатда бар кёп ерлерде намазлардан сонг къычырып хорам, Египет болсун, Мисыр, башгъа ерлерде къычырып пайхаммаргъа салават сала, сонг азкарланы эте. Алимлер айта, 300 керен сама салават охугъуз, 500 сама салават охугъуз, гьатта 1000 де аз гюнде деп айта. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Уллу, инг де сыйлы салават санала Ибрагьимия, كما صليت على سيدنا محمد، على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم деп айтып, уллу салават бар аттагьиятдан сонг. Шо сыйлы санала инг де. Сонг башгъалары, салатун нарият, гьар бир тюрлю, кёп тюрлю салаватлар бар. Инг де гиччиси اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Шуну салсакъ да биз къутулабыз гюнде 1000 керен сама. Аллагь насип этсин. Озокъда, биз фукъара, пакъырларбыз бу темаларда, уллу темаларда, муракъабат, уллу муридлер, уллу алим устазланы ишидир бу даим пайхаммар булан, Аллагь булан байлавлу болуп турмакъ. Тек шу мисал алып, шу уьлгю алып, шулардан къаст къылайыкъ юрегибизни нюрлендирмеге. Расулуллагьны алдына етген заманда салават салып, бизин гьар гюн Расулуллагьны алдында 100 керен сама атыбыз эсгерилсе, пайхаммарны къырыйында къыямат гюн токътажакъбыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. 6400 манат акъча тюшген бу жума садагъа. Абдурашит агъай, амин.